Die Frau, die uns den Vortrag übersetzen wird, ja, eine deutsche Frau, sie hat einige Jahre in Spanien gewohnt, in Garabandal, wo unsere liebe Frau auch vor einigen Jahren der Sängerin Conchita erschienen ist. Sie wird so höflich sein und für uns heute die Übersetzung auf Deutsch zu machen. Vielen Dank. Gracias. Buenos días, hermanos. Grüß Gott, liebe Freunde. Quiero compartir con ustedes este hermoso regalo que Dios me dio. Ich möchte mit Ihnen dieses schöne Geschenk, das Gott mir gegeben hat, teilen. El 5 de mayo de 1995, Am 5. Mai 1995 en la Universidad Nacional en Bogotá, an der Nationalen Fest in Bogota llegamos mi sobrino, mi esposo y yo. sind mein Mann, mein Neffe und ich. Mi sobrino y yo, odontólogos, hacíamos una especialización en odontología. Ihr Neffe und sie sind Spezialisten für Zahnarzt. Estaba lloviendo muchísimo. De camino a la facultad de odontología nos cayó un rayo. Es hat sehr viel geregnet und wie wir auf dem Weg zur Fakultät waren, hat uns ein Blitz getroffen. El rayo nos dejó sin vida a mi sobrino y a mí. Der Blitz hat uns, meinen Neffen und mich, leblos zurückgelassen. Ambos quedamos en paro cardíaco. Wir hatten beide einen Herzstillstand. Esto sucedió más o menos 5 minutos antes de las 5 de la tarde. Das ist ungefähr 5 Minuten vor 5 nachmittags passiert. A mi sobrino le entró el rayo en el corazón. Mein Neffen ist der Blitz in das Herz gedrungen. Él tenía una imagen del niño Jesús en una medallita. Er hatte ein Bild vom Jesuskind auf einer Medaille. El niño Jesús quedó marcado en su pecho. Dieses Bild und die Medaille blieb in seiner Brust heften. A él no se quemó su ropa ni su cuerpo. Er ist nicht verbrannt worden, weder das Kleid noch der Körper. El rayo salió en el pie derecho. Der Blitz ist am rechten Bein eingetreten. Mi sobrino no respondió a la reanimación cardíaca. Mein Neffe hat auf die Wiederbelebung nicht reagiert. Demoraron más o menos 1:30 a 2 horas en recoger nuestros cuerpos sin vida y llevarnos a la universidad, a la enfermería. Sie hatten ungefähr 1,5 Stunden gebraucht, bis sie uns ins Krankenhaus gebracht haben. Porque nuestros cuerpos botaban electricidad y era imposible levantarnos. Denn die Körper, die strahlten Elektrizität aus und es war unmöglich, diese Körper anzupassen. A mí el rayo me destrozó todo mi cuerpo y quemó mi ropa. Mich hat der Blitz den ganzen Körper zerstört und meine Kleidung verbrannt. El rayo entró en el brazo derecho, Der Blitz ist in den rechten Arm eingedrungen, quitó toda la carne de mi brazo, hat das ganze Fleisch weggebrannt, quitó la carne de mis senos, die Brust verbrannt, quitó la carne de mis costillas die Rippen verbrannt y todas mis piernas se quemaron. und die ganzen Beine sind verbrannt. Lo más grave fueron mis piernas, quedaron negras y sin carne. Am schlimmsten waren die Beine, die wurden ganz schwarz und ohne Fleisch. El hígado, los pulmones, los riñones, los ovarios, Die Nieren, die Lungen und die Eierstöcke, todos mis órganos internos se comprometieron por la quemadura eléctrica. haben sich alle zusammengedrückt wegen diesem elektrischen Schlag. Para los médicos lo más grave fue el compromiso de mis órganos internos. Für die Ärzte war die größte Herausforderung das Zusammendrücken der inneren Organe. Pero estando más grave que mi sobrino, Papá Dios me devolvió en la reanimación cardíaca. Weil ich schwerer krank war als mein Neffe, hat man mich mit der Reanimation zurückgeholt. Pero yo tuve una experiencia que le pido perdón a todos, porque no hay palabras
humanas para describir esto. Ich hatte eine Erfahrung, ich bitte alle um Entschuldigung, weil es gibt keine Worte, um das richtig auszudrücken. Cuando me cayó el rayo, en ningún momento paré. Als der Blitz mich traf, habe ich in keinem Moment geruht. No me dolió nada, no sentí nada, Ich habe nichts gespürt, es hat mir nichts wehgetan, pero me vi envuelta en un amor, aber ich sah mich von einer Liebe umgeben, en una paz, von einem Frieden, en un gozo indescriptible. in einer unaussprechlichen Freude. Había una luz viva, Es gab ein lebendiges Licht. de esa luz bajaban rayos de amor vivo Von diesem Licht gingen Strahlen lebendiger Liebe aus, que caían sobre mí y sobre toda la creación. die über mich und die ganze Kreation sanken. Yo estaba libre del tiempo, libre del espacio, Ich war frei von der Zeit, frei vom Raum. gozándome de ese amor, Ich genoss diese Liebe, de esa plenitud. diese Fülle. Yo veía a toda la humanidad al mismo instante. Ich sah die ganze Menschheit. Las veía en su interior. Ich sah in ihr Inneres. Las personas en pecado mortal eran terribles, parecían monstruos, desfigurados por el pecado. Die Leute in Todsünde waren furchtbar. Sie sahen aus wie Teufel, sie waren schwarz, es war furchtbar. Las personas estaban sumergidas en un mar de iniquidad, Okay. en un mar de Okay. iniquidad. Die waren in einem Meer von Schmutz eingesenkt. Ellas estaban sumergidas en placeres, en deleites, podían durar todo un día frente a un computador, frente a un juego de video, totalmente absorbidos y anestesiados en los medios de comunicación. Die Leute waren versunken in die Mittel der Kommunikation, in die Computer, in die Fernseher. Sie waren völlig abwesend. Estaban totalmente sumergidos en una indiferencia absoluta. Los medios de comunicación los habían hecho egocéntricos. Sie waren völlig gleichgültig und die Kommunikationsmittel haben sie völlig gleichgültig gelassen. No sentían necesidad de elevar su corazón a Dios y una absoluta indolencia ante el dolor y el sufrimiento de las personas que le rodeaban. Ja, sie hatten überhaupt kein Auge und kein Ohr für Gott und für die Nächsten, die sie umgaben. Encima de ese mar de iniquidad habían unas personas hermosísimas. Und über diesem Dunkel gab es wunderschöne Personen. Sus vestidos eran blancos y tenían una luz muy grande en su pecho. Ihre Kleider waren weiß und sie hatten ein helles Licht auf ihrer Brust. Todos estaban unidos por el Espíritu Santo. Die waren alle mit dem Heiligen Geist verbunden. Estaban todos unidos en la misma palabra de Dios. Die waren alle im Wort Gottes versenkt. Trataban de sacar a las personas que estaban sumergidas en el mar de la iniquidad. Und sie wollten die Personen, die in dem Dreck versunken waren, herausziehen. En esa sabiduría que había por encima de mi inteligencia, yo me doy cuenta que estas personas que formaban un cuerpo son la iglesia. Und in meiner Unwissenheit, das überstieg alle meine Begriffe, habe ich verstanden, dass diese Personen im Licht die Kirche war. Yo abrazaba a todos. Yo quería que la gente sintiera ese amor, esa paz. Ich habe alle umarmt und ich wollte, dass alle Menschen diese Liebe und diesen Frieden erfahren. Pero nadie me sintió. Aber niemand hat mich gehört. Solo mi hija fue la única que sintió ese amor. Nadie más me sintió. Nur meine Tochter hat diese Liebe gespürt, sonst niemand. En esa plenitud de amor, yo voy ascendiendo como si fuese un túnel que me elevaba hacia esa luz. Und in dieser Fülle der Liebe bin ich in ein Tunnel eingetreten, das mich ans Licht zog. Me acerqué a esa gran luz. Ich kam diesem Licht näher. En ese resplandor de esa luz, me doy cuenta que esta luz es la Santa Hostia, el corazón de Jesús.
Und in diesem Licht, das die heilige Hostie auch symbolisiert, habe ich gemerkt, dass es Jesus ist. Ese corazón estaba abierto. Das Herz war offen von Jesus. Cuando me acerco al corazón me doy cuenta que esta herida es una puerta. Als ich dem Herz näher kam, habe ich gemerkt, dass die Wunde eine Tür ist. Habían dos hermosos árboles al lado y lado. Es gab zwei herrliche Bäume an der Seite. Y cuando miré en el fondo vi un hermosísimo jardín. Un jardín con agua viva, con flores vivas, con amor vivo, todo es amor. Und als ich in das Herz hineinschaute, sah ich einen Fluss, ich sah Liebe, ich sah herrliche Blumen, es war alles Liebe. Yo quería entrar a ese jardín. Ich wollte in diesen Garten eintreten. Pero cuando voy a entrar me doy cuenta que no podía entrar, estaba en pecado mortal. Aber als ich eintreten wollte, habe ich gemerkt, dass ich nicht eintreten kann, denn ich war in der Todsünde. A los 13 años, el astuto demonio me sacó de la confesión sacramental. Als ich 13 war, war meine letzte Beichte. Yo decía, yo no me confieso con un sacerdote más un depravado sexual, yo me confieso directamente con Dios. Ich sagte, ich werde nicht bei einem Priester, der sexuell desorientiert ist, beichten, ich beichte direkt bei Gott. Pecado de soberbia. Das ist die Sünde des Stolzes. Y el soberbio no entra al cielo. Und der Stolze kommt nicht in den Himmel. Sentí el dolor de Jesús. Ich spürte den Schmerz von Jesus. Cuando morimos, Jesús nos toma en las manos como si fuéramos un bebé. Wenn wir sterben, nimmt uns Jesus in die Hände, als ob wir ein Baby wären. Por eso se ve ese túnel, los brazos amorosos de Jesús. Deswegen sieht man den Tunnel, das sind die Hände, die liebenden Hände von Jesus. Me acercó a su corazón. Ich trat seinem Herzen näher. Me mostró cuán grande es su amor. Er zeigte mir, wie groß seine Liebe ist. Cómo me buscó todo mi camino porque quería mi salvación. Wie er mich den ganzen Lebensweg gesucht hat, denn er wollte meine Erlösung. Me mostró cuántos sacerdotes, cuántas religiosas, cuántas personas de oración Él envió por mí porque quería mi salvación. Er zeigte mir, wie viele Priester, wie viele Nonnen, wie viele Leute für mich gebetet haben, nur damit ich gerettet werde. Pero yo, que me había convertido en una mujer feminista y con un orgullo muy grande, renuncié a la misericordia de Dios. Aber ich bin eine stolze Frau geworden, eine Feministin, und ich habe die Liebe Gottes zurückgewiesen. No me sentía necesitada de esa misericordia. Ich dachte, ich brauche diese Barmherzigkeit nicht. El astuto demonio me había engañado y para mí nada era pecado. Der elende Teufel hat mich betrogen und für mich war nichts Sünde. Todo para mí era un derecho. Ich hatte alle Rechte. Jesús, después de abrazarme tanto, con un dolor terrible, me empezó a despegar poco a poco de su corazón. Jesus schob mich Stück für Stück von seinem Herzen weg. Es tan grande su amor y su misericordia que respeta la libertad. El amor de Dios no obliga. Gott ist so groß, dass die Freiheit respektiert. Gott zwingt nicht. En ese mismo instante, mi esposo recuperó el conocimiento. Zur selben Zeit hat mein Mann das Bewusstsein wieder erlangt. Cuando él me ve sin vida, empezó a llorar. Als mich tot sah, fing an zu weinen. Ahí sí se dio cuenta que me amaba, pero solo cuando me vio achicharrada. Jetzt hat gemerkt, dass mich liebt, aber erst als mich am Boden liegen sah. Él empezó a llorar. Hat angefangen zu Y weinen gritaba, und schrie. Gloria, por favor, no se vaya, regrese, Gloria a los niños, Gloria a los niños. Er schrie, Gloria, komm zurück, die Kinder, sterbe nicht, bleib hier. Qué grande y qué santo es el matrimonio. Wie groß und heilig ist die Ehe. Entra una pareja a la iglesia Es kam ein Ehepaar in die Kirche y salen tres, la tercera persona, Cristo, en el sacramento del matrimonio. Es kam noch eine Person dazu im Ehesakrament, das war Christus.
Es tan grande el sacramento del matrimonio que la cama sacramental se prende en el fuego del Espíritu Santo. Es ist so groß das Sakrament, dass die Ehe, das Ehebett mit dem Heiligen Geist verbunden ist. Los hijos son fecundados en el amor de Dios y en el amor de la pareja. Die Kinder sind gezeugt in der Liebe Gottes und in der Liebe des Ehepaares. Todo pecado contra el matrimonio es un pecado gravísimo contra la Santísima Trinidad. Jede Sünde gegen die Ehe ist eine Sünde gegen die heiligste Dreifaltigkeit, eine sehr schwere Sünde. Cuando mi marido llora, Jesús me devuelve a mi cuerpo, alarga un poco más su misericordia. Als mein Mann weinte, hat mir Jesus das Leben zurückgegeben. Er hat die Barmherzigkeit ein bisschen verlängert. Bajé lentamente y encontré mi cuerpo sin vida en la enfermería de la Universidad Nacional. Nach und nach habe ich meinen Körper ohne Leben im Krankenhaus wiederbekommen. Los médicos luchaban para sacarme del paro cardíaco. Die Ärzte haben gekämpft, um das Herz wieder zu beleben. Entré a mi cuerpo, Ich kam wieder in meinen Körper. convulsioné. Das fing wieder an zu pulsieren. Fue terriblemente doloroso entrar a ese cuerpo quemado. Es war furchtbar schrecklich, in diesen verbrannten Körper zurückzukehren. Era tan vanidosa, gastaba tanto dinero en la belleza de mi cuerpo. Ich war so stolz, ich habe so viel Geld für die Schönheit meines Körpers ausgegeben. Aeróbico, dietas, Aerobik, Diät, anorexia, bulimia. Anorexia, Bulimia, alles Mögliche. Luchaba tanto por un cuerpo hermoso Ich wollte unbedingt einen schönen Körper haben. y en un instante estaba totalmente mutilada, desfigurada por el rayo. Und in einem Moment war alles vorbei. Ich war total desfiguriert und verstümmelt durch den Blitz. Me llevaron al hospital Clínica San Pedro Claver. Sie brachten mich in das Hospital Petrus Claver. Los médicos iniciaron las cirugías para raspar los tejidos quemados, para hacer la debridación. Die Ärzte fingen an, das verbrannte Gewebe abzutragen. Mis riñones no funcionan más. Die Nieren haben nicht mehr funktioniert. Mis pulmones estaban llenos de agua, un derrame pleural. Die Lungen haben nicht mehr funktioniert. Ich hatte eine Wasser in der Lunge. Mi hígado estaba muy necrosado, muy quemado. Die Leber war angebrannt. Mis ovarios, yo usaba el DIU, la T de cobre, y el cobre atrajo con mayor potencia su electricidad sobre mis ovarios. Sie nahm ein Verhütungsmittel und das war Kupfer und das hat noch mehr auf die Eierstöcke gedrückt. Also es war ganz schlimm. La palabra textual de los doctores fue: le quedaron los ovarios como uvas pasas, totalmente carbonizados. Die Ärzte haben gemeint, die Eierstöcke bleiben wie Kohle zurück. Como mis órganos internos se colapsaron, hice una segunda parada cardíaca. Und da meine inneren Organe zusammenbrachen, habe ich noch erneut einen Herzstillstand erlebt. Estaba inflamada como un monstruo, no cabía en la camilla. Ich war aufgeblasen wie ein Monster und ich habe nicht in das Bett gepasst. Los médicos me hicieron la segunda reanimación cardíaca. Das war die zweite Wiederbelebungsversuch von den Ärzten. Entré en coma y empecé a agonizar. Ich kam ins Koma und in die Agonie. Los médicos informan a mi familia, se está muriendo. Die Ärzte haben meiner Familie mitgeteilt, sie stirbt. No hay nada que hacer. Es kann nichts mehr, es geht nichts mehr. Mi hermana médica, ella dice a los doctores: yo quiero que conecten a mi hermana a la unidad de cuidados intensivos y que Dios decida. Meine Schwester, die auch Ärztin ist, die wollte von den Ärzten, dass sie ins Intensiv kommt und dass es weitergeht. Ustedes no son Dios. Sie sind nicht Gott, sagte sie zu den Ärzten. Contra toda posibilidad me conectaron a la unidad de cuidados intensivos por 3 días. Und trotz aller Aussicht haben sie mich im Intensiv an die Geräte angeschlossen. 3 días duré agonizando. 3 Tage habe ich in der Agonie gelegen. Los médicos no entendían por qué no moría. Die Ärzte haben gar nicht verstanden, warum ich nicht gestorben bin.
Al tercer día, Papá Dios me devolvió mostrando que es el único dueño de la vida. Am dritten Tag zeigte mir Gott Vater, dass er der alleinige Herrscher des Lebens ist. Para sorpresa de la ciencia médica. Die ganze Wissenschaft war überrascht. De inmediato funcionaron mis riñones, me desinflamé, se perdió el agua de mis pulmones, pude respirar por mí misma. In einem Moment funktionieren die Nieren wieder, das Wasser ging aus der Lunge zurück, ich konnte alleine atmen, ich schwill ab, mein Körper schwill ab. Me desconectaron de la UCI, Man nahm mich vom Sauerstoff ab me trasladaron al pabellón de quemados, und sie haben sie in die Station, wo die Verbrennungen liegen, gebracht. pero yo tuve una segunda experiencia. Da hatte ich aber ein zweites Erlebnis. Cuando vuelvo y tengo el paro cardíaco, salgo de mi cuerpo por segunda vez. Da beim zweiten Herzstillstand bin ich wieder aus meinem Körper. Vi cómo los médicos luchaban por mi cuerpo, por reanimarme. Ich sah, wie die Ärzte um mein Leben kämpften. Pero empecé a ver cómo de las paredes del quirófano brotaban un montón de personas con una mirada de odio, un odio que me quemaba peor que las quemaduras de mi cuerpo. Aber ich sah, wie in dem ganzen Saal furchtbare Figuren an der Wand waren, die mich hassten. Und das hat mir so wehgetan, viel mehr als die Schmerzen, die ich in meinem Körper erlitt. Pensé, estoy alucinando. Und ich dachte, ich halluziniere. Me está faltando el oxígeno, Mir fehlt der Sauerstoff. mis neuronas mueren. Meine Neuronen sterben. Pero llegó la sabiduría. Aber dann kam die Erkenntnis. Cuando llegó la sabiduría me doy cuenta que la inteligencia del hombre no es nada. Aber dann habe ich gemerkt, dass die Intelligenz des Menschen nichts ist. En esa sabiduría me doy cuenta con horror, el diablo existe. In dieser Erkenntnis habe ich sofort erkannt, der Teufel existiert. Yo pensaba que el diablo no existía. Ich habe gedacht, der Teufel gibt es nicht. Se lo había escuchado a un sacerdote. Das habe ich von einem Pfarrer gehört. Él decía, no existe el infierno, no existe el diablo. Er sagte, es gibt keine Hölle und kein Fegfeuer und kein Teufel. Y yo pensaba, si no existe el diablo, muy bien, todos nos vamos para el cielo. Ich habe gedacht, wenn kein Teufel gibt, können wir alle in den Himmel. Das ist wunderbar. No importa si eres un asesino, un perverso o eres un santo, a Dios no le importa. Das ist doch egal, ob du pervers bist, ein Mörder oder ein Heiliger. Es ist doch egal, wir gehen alle in den Himmel. Pero después pensé, si no existe el diablo, tampoco existe Cristo en una cruz. Und dann habe ich gedacht, wenn der Teufel nicht existiert, dann gibt es auch keinen Jesus am Kreuz. Y caí en una confusión muy terrible. Und ich war in einer furchtbaren Verwirrung. Al final de mi vida, en los últimos meses, pensaba que no existía el diablo, pero tampoco existía Dios. Die letzten Monate meines Lebens vorher habe ich gedacht, es gibt keinen Gott und es gibt keinen Teufel. Pensaba que lo importante del hombre era su inteligencia. Ich dachte, die Intelligenz des Menschen macht den Menschen aus. Y llegué a estar en tal grado de confusión que pensaba que todo era producto de la evolución. Und ich war in so einer großen Verwirrung, dass ich dachte, es ist alles ein Produkt der Evolution. Pero el horror, cuando me doy cuenta que el diablo existe, venía por mí. Und als ich dann merkte, dass der Teufel existiert und nach mir greift, Aterrador es morir en pecado mortal. es ist furchtbar, in Todsünde zu sterben. Yo salí corriendo aterrorizada. Ja, ich bin rausgerannt, horrifiziert, ich war voller Panik. Atravesé la pared del quirófano. Ich bin durch die Wand des chirurgischen Saales gerannt, also geistig, ne? Para mí atravesar paredes era muy fácil. Tristemente, a los 13 años abandoné el camino de Dios, hundiéndome en la adivinación, en la nueva era. Ja, das war für mich ganz einfach, die Wände zu kreuzen, weil ich früher in dieser Zauberei verwickelt war. En la nueva era adquirí muchos poderes que me dio Lucifer. Yo no sabía que eran de Lucifer. Ja, es gibt da eine Bewegung und dann hat der Teufel mir sehr viel Macht gegeben, aber ich wusste nicht, dass es der Teufel ist in dieser New Age. Yo a través de la nueva era podía atravesar paredes, hacer viajes astrales,
mirar con el tercer ojo. Also mit diesem New Age hatte ich das dritte Auge, ich konnte Wände durchkreuzen, ich konnte einige Sachen, die mir der Teufel gegeben hat. Tenía grandes poderes mentales, Ich hatte große mentale Fähigkeiten. hasta poder mover objetos con el poder de la mente. Ich konnte auch Sachen bewegen mit dem Geist. Yo pensaba que era la grandeza de mi inteligencia Ich dachte, das hängt von meiner großen Intelligenz ab y el poder de mi mente. und meiner Macht und der Macht meines Geistes. No es cierto. Das ist nicht so. Viene de Lucifer, Das kommt von unten, vom Teufel, vom Luzifer. el ángel más poderoso del infierno que engaña al hombre con su luz falsa. Das ist der Größte in der Hölle, der betrügt die Leute mit seinem falschen Licht. Y enceguece al hombre en su inteligencia y le esclaviza. Und der Mensch ist durch die Intelligenz versklavt. Atravesé la pared del quirófano Ich bin durch die Wand von dem Saal y caigo en un abismo, en un vacío en el cual mis poderes no servían para nada. und dann fiel ich in ein tiefes Loch und dann haben mir meine Kräfte nichts mehr genutzt. Entro en un montón de cárceles vivas. Ich habe sehr viele lebendige Gefängnisse gesehen. En la parte superior Oben había mucha luz. war sehr viel Licht. En cada cárcel había una persona. In jedem Gefängnis war eine Person. Las partes superiores, ellas estaban vestidas de un vestido tan blanco que parecía un sol blanco, blanco. Oben waren alle sehr mit weißen Kleidern bekleidet, die waren alle weiß, strahlend weiß. De aquí del centro de su pecho salía una luz como si fuera un fuego blanco que caía sobre la humanidad. Und aus ihren Herzen fiel ein helles Licht, das auf die Menschheit gefallen ist. Yo me doy cuenta en esa sabiduría que ellas están vestidas del Cordero de Dios y las vestiduras del Cordero de Dios, todas las hostias que habían comido dentro de su vida terrena. Und sie hat gemerkt, dass sie waren bekleidet mit dem Gewand Gottes, mit allen Hostien, die sie in ihrem Leben zu sich genommen hatten. Cuando ellas pecaban, de inmediato salían a confesarse. Wenn sie gesündigt hatten, dann sind sie sofort zur Beichte gegangen. Del corazón del sacerdote herido por Dios salía Jesús sangrando. Aus dem Herz des Pfarrers, des Priesters, viel Blut. Salía Jesús sangrando y entraba a sus almas y arrancaba todos esos pecados que son criaturas vivas. Los pecados son criaturas vivas. Y Jesús con su sangre los arrancaba y dejaba el alma limpia como la nieve. Also Jesus hat dann, wenn der Teufel kam, hat Jesus alles gereinigt und ihre Haut war weiß wie Schnee. Also Jesus hat alles durch das Bußsakrament wieder gut gemacht. Cuando pecamos queda un hueco en las vestiduras del bautizo. Wenn wir sündigen, dann bleibt ein Loch zurück am Taufkleid. El alma queda con un hueco. Die Seele hat wie ein Loch. Donde estuvo el pecado. Genau da, wo die Sünde ist. Jesús lo arrancó con su sangre. Jesus hat es mit seinem Blut gereinigt. Pero el vestido queda con un hueco. Aber das Kleid bleibt mit einem Fleck. Cuando la persona come el cuerpo de Cristo, wenn die Menschheit kommuniziert, poco a poco Jesús va restaurando en ella sus vestidos del Cordero. Dann tut Jesus langsam das Loch wieder heilen mit der Kommunion. Estas personas eran adoradoras del Santísimo Sacramento. Das waren Anbeterinnen vom Allerheiligsten Altarsakrament. Ellas tomaban del agua que brota del corazón de Cristo en la Santa Hostia. Sie nahmen das Wasser, das aus der heiligen Hostie floss. Sus almas se llenaban como un vasito del agua que brota del corazón de Cristo. Ihre Seelen füllten sich mit dem Wasser, das aus dem Herzen Jesus floss. Y salía torrentes de agua de su corazón para llegar a la humanidad. Und es fielen aus ihren Herzen strömten Quellen lebendiges Wasser für die Menschheit. Eran personas que en su vida terrena fueron adoradoras de Jesús y amantísimas de la humanidad. Das waren Menschen, die Jesus sehr geliebt haben, also Anbeterinnen und Liebhaber der Menschheit, die Menschen auch geliebt haben. Ellas vivían para amar y servir al prójimo. Sie lebten, um dem Nächsten zu dienen und ihn zu lieben.
Su corazón era grande y misericordioso. Ihr Herz war wie Jesus groß und barmherzig. Todo el dolor humano lo metían a su corazón Sie hatten den ganzen Schmerz der Menschheit in ihrem Herzen. y lo elevaban a Dios Und sie zeigten es Jesus en la Eucaristía. in der Eucharistie. Ellas ya iban a salir al cielo. Ellos se iban al cielo. Los ángeles las iban a levantar ya para llevarlas al cielo. Die Engel waren schon bereit, um sie in den Himmel zu heben. Cuando voy un poco más abajo, Als ich ein bisschen tiefer ging, las personas iban perdiendo belleza a medida que yo bajaba. je weiter runter ich kam, umso weniger schön waren die Seelen. Cuando estoy en las partes medias, In der Mitte, las personas tenían un poco de luz, in der Mitte hatten die Menschen ein bisschen Licht, pero sus vestidos eran abismos. aber ihre Kleider waren beschmutzt, die waren dunkel. Eran abismos de tinieblas y las quemaban, las quemaban. Und die Kleider brannten sie. Tenían tanta sed, una sed que las ardía, las quemaba por dentro. Sie hatten einen solchen Durst, dass sie vor innen verbrannt wurden. Tenían sed del Dios vivo. Sie hatten Durst nach Gott, dem lebendigen Gott. Ellas tenían los huecos de sus vestidos, eran los pecados de omisión. An ihren Armen, in ihren Kleidern, da waren die Unterlassungssünden. Ellas, todos los pecados de omisión las quemaban. Alle Sünden und Unterlassungssünden brannten bei ihnen. Ellas sufrían por el amor que no dieron. Die haben gelitten, weil sie keine Liebe gaben und die Liebe, die sie versäumt hatten. Ellas sufrían por el bien que no hicieron. Sie litten, weil sie das Gute unterlassen hatten. Por el pan que no compartieron. Für das Brot, das sie nicht geteilt haben. Ellas sufrían por no haber evangelizado, por no haber compartido su pan físico y el pan de Dios. Sie haben ihr Brot, das wahre Brot, das Himmelsbrot nicht geteilt, die Religion nicht geteilt und auch das nötige Brot zum Überleben nicht geteilt. El bien que no hacemos, das Gute, das wir nicht tun, la obra de caridad que no hacemos, die Stunde, wenn wir die Barmherzigkeit nicht üben, deja una herida en la eternidad. Das bleibt auch in der Ewigkeit eine Lücke. Este es el gran sufrimiento de ellas. Das ist ihr großes Leiden. Ellas ya no podían hacer nada por sí mismas. Sie konnten ja nichts mehr für sich tun. Eran grandes sus sufrimientos. Sie litten furchtbar. La sed que tenían ellas y el sufrimiento y el tormento solo se calmaba. Der Durst und die Schmerzen, das wurde nur gelindert. Lo que dura el sacerdote en coger a Jesús y levantarlo y tenerlo arriba es lo que descansa un alma del purgatorio. Die Seele im Fegfeuer, die kriegt nur Erlinderung, wenn der Priester den Kelch hochhebt und dann kriegt die Seele Linderung, wenn man dann für sie betet. El momento más santo, der heiligste Moment, el momento más indescriptible, der unbeschreiblichste Moment, de mayor misericordia, der größten Barmherzigkeit, de la mayor gloria a Dios, der größten Glorie, es el momento en que el sacerdote eleva a nuestro Señor. Das ist die Zeit, wenn der Priester Jesus hochhebt. La nube de Papá Dios besa la tierra, besa a su Hijo. Die Wolke von Gott Vater küsst Jesus. Los ángeles y los santos se postran. Die Engel und die Heiligen, die gruppieren sich um die Hostie. La iglesia militante se postra delante del Cordero de Und Dios. die streitende Kirche, geht auch um Jesus. Las almas del purgatorio se postran. Die Seelen im Fegfeuer, die knien auch nieder. Calman su tormento. Sie lindern ihre Leiden. Toman del agua que brota del corazón de Sie Jesús. nehmen das Wasser, das aus dem Herzen Jesus fließt. Y calman su sed. Und lindern ihren Durst. Pero solo lo que dura el sacerdote. Aber nur den Moment, wo der Priester das hochhebt. En el momento en que vuelve y baja, vuelve el sufrimiento para ellas. Wenn der Priester den Kelch wieder senkt, dann beginnt von neuem ihr Leiden. Ellas no se pueden vestir por sí mismas, ya no pueden. Sie können sich auch nicht selber bekleiden, das können sie nicht mehr. Cuando en la plegaria eucarística el sacerdote nombra las almas del purgatorio, Wenn in den Fürbitten der Priester die armen Seelen erwähnt, las manos de Cristo, que son las manos del sacerdote, toma todas las almas del purgatorio dann nimmt der Priester alle Seelen des Fegfeuers in die Hände y las sumerge en el cáliz de la salvación. und er drückt sie in den Kelch der Erlösung.
Esto en la plegaria eucarística. Das ist in der Fürbitte, in der eucharistischen Fürbitte im Hochgebet. Cuando el sacerdote está nombrando a las almas a las almas de los fieles difuntos. Wenn der Priester den Namen der Verstorbenen erwähnt. Cuando salen de ahí, Wenn sie dann wieder rauskommen, salen un poquitico más vestidas. dann sind sie ein poquitico más kleines vestidas, bisschen un poquitico. mehr bekleidet, aber nur ein kleines bisschen. Pero es muy, muy lento. Es geht sehr langsam. Más vale una santa misa por nuestra voluntad venir en la vida terrena que 1000 que nos hagan en la eternidad, porque ellas desean ardientemente estar vestidas del Cordero y se lamentan de la lejanía en la vida terrena hacia Dios. Es ist viel mehr wert, hier eine Messe zu besuchen, als 1000, die man später belesen kommt, weil die Seelen können nichts mehr tun und sie sehnen sich so sehr nach dem heiligen Messopfer, weil die Reinigung geht sehr langsam vor sich. Si realmente fuéramos inteligentes, Wenn wir wirklich schlau wären, vendríamos a la Santa Misa todos los días, würden wir jeden Tag in die heilige Messe gehen. no por miedo, Nicht aus Angst, sino por amor. vor Liebe, aus Liebe. Quien viene a la Eucaristía, Wer zur Eucharistie kommt, su corazón va creciendo dessen Herz wächst y va siendo cristificado und er wird christifiziert, also er wird Christus ähnlich y empieza a tener los sentimientos de Cristo, und er fängt an, die Gedanken Christus zu haben, misericordiosos. barmherzige Gedanken. La persona que viene a la Santa Misa diaria tiene su corazón abierto al dolor de la humanidad, Die Person, die jeden Tag in die Messe geht, die hat ihr Herz offen für den Schmerz der Menschheit. al dolor del pobre y del sufriente, Sie für den Leidenden, für den Armen. y está siempre en movimiento porque el Espíritu Santo mueve hacia el dolor y hacia la pobreza de los demás. Sie ist auch ständig in Bewegung und wird immer helfen müssen oder sehen die Not der anderen und versuchen sie zu lindern. Yo sigo descendiendo, Ich kam weiter runter. llego a unos pantanos. Ich kam auf einen Platten, auf welche Platten? Para mí fue dolorosísimo Es war für mich furchtbar. ver a mi padre enterrado en un pantano. Ich sah meinen Vater im Sumpf bis zum Hals. Mi padre gritaba, Mein Vater schrie, el adulterio, el adulterio. der Ehebruch, der Ehebruch. Cuando mi padre estaba vivo, él pensaba que no era pecado tener otras mujeres fuera de su esposa. Él era un hombre muy machista y toma trago. Mein Vater war ein Machist und der hat auch gern getrunken und hat immer viele Frauen gehabt. Aber für ihn war das keine Sünde. Pero allá se habían caído las máscaras del pecado. Aber dort in dem Sumpf sind die Masken der Sünde gefallen. Y él veía su pecado con las consecuencias de su pecado. Er sah die Sünden und die Folgen der Sünden. El dolor más grande eran las consecuencias del pecado. Der schlimmste Schmerz war die Folgen der Sünde. Él veía estas consecuencias en sus hijos, varones. Er sah die Folgen und die Konsequenzen in seinen männlichen Söhnen. Cada vez que mis hermanos se emborrachaban, llegaban enlagunados a sus casas, maltrataban a su mujer o a sus hijos, mi papá sufría porque fue el mismo ejemplo de vida que él nos dio. Ja, sein Beispiel, das er seinen Söhnen gab, das hat sich weiter fortgesetzt. Die Söhne haben ihre Frauen geschlagen, die Kinder geschlagen und das hat der Vater furchtbar im Fegfeuer gelitten, weil er das gesehen hat und weil er auch das verursacht hat durch sein Vorbild. Cada vez que mis hermanos se acostaban con otra mujer que no fuera su esposa, papá se quemaba. Jedes Mal, wenn er sah, dass seine Söhne mit einer fremden Frau schliefen, spürte er das Feuer ganz stark. Su gran dolor ver a sus hijos repitiendo el mismo patrón de conducta. Ja, das hat sich den Söhnen dann so eingeprägt, weil sie das vom Vater so gesehen haben. Mi padre lloraba diciendo, gracias Señor, gracias a esos 38 años de oración de esa santa mujer que tú me diste por esposa, yo me salvé. Er sagt, vielen Dank, lieber Gott, für die 38 Jahre mit dieser heiligmäßigen Frau. Durch ihr Gebet, 38 Jahre lang, hat sie mich gerettet. Mamá oró 38 años por mi papá. Meine Mutter hat 38 Jahre für meinen Vater gebetet. Yo le decía, mamá, tenga dignidad, deje a mi papá, consígase otro.
Ich sagte ihr, Mutter, lass den Vater, nimm dir einen anderen, lass den in Ruhe. Me ofendía tanto ver a mi mamá rezando en el Santísimo con los brazos abiertos mientras mi padre andaba en los bares con otras mujeres. Ich habe mich so aufgeregt, weil meine Mutter so viel gebetet hat vor dem Allerheiligsten mit ausgestreckten Armen, während mein Vater sich in den Baren oder in den Armen einer anderen Frau amüsiert hat. Mi mamá era una mujer adoradora del Santísimo Sacramento del altar. Meine Mutter war eine Anbeterin des Allerheiligsten Altarsakramentes. Era una mujer muy humilde. Sie war sehr demütig. Y mi mamá me decía, hija, yo quiero ir al cielo. Meine Mutter sagte mir, Tochter, ich möchte gerne in den Himmel. Pero la palabra me ha dicho, la mujer creyente santifique a su marido. Aber es wurde mir gesagt, die glaubende Frau, die heiligt ihren Mann. Y yo sé que tengo que orar por su papá para que el diablo lo suelte. Und ich weiß, dass ich für deinen Papa beten muss, damit der Teufel ihn loslässt. Porque yo tengo que ir a Dios, a la presencia de Dios con mi marido, que es la primera misión. Denn ich muss in die Gegenwart Gottes mit meinem Mann, das ist meine erste Aufgabe. Somos una sola carne, así lo ha dicho Dios. Wir sind ein Fleisch, so hat es Gott gesagt. Jamás entendí a mi mamá. Ich habe meine Mutter nicht verstanden. Si algo me hizo a mí una mujer feminista fue pensar en no parecerme a mi madre. Wenn mir das ich war eine Frau Feminista und ich war nicht wie meine Mutter. Y ahí me di cuenta la grandeza de la oración de mi madre, en las lágrimas de papá. Und ich habe gemerkt, wie groß die Gebete meiner Mutter sind durch die Tränen meines Vaters. Yo siguió descendiendo y llegué a una parte plana. Ich kam weiter runter und das war eine Ebene. Cuando llegó a esa parte plana, rugía y se abrió una boca viva. Als ich da runterkam, dann dröhnte es knirschte und ein Riesenmaul öffnete sich. Aterrorizador. No hay palabras para describir ese terror, esa angustia, ese miedo cuando se abrió esa boca. Es war furchtbar, wie sich dieses Maul geöffnet hat. Es war furchtbar. Esa boca me succionó. Dieses Maul wollte mich einsaugen. Entró a ese hueco. Ich kam in dieses Loch. Cuando estoy entrando, als ich dann reinkam, veo en el fondo otra boca cerrada. Sah ich einen geschlossenen Maul. Yo sabía que si yo entraba, se iba a abrir la boca de abajo y quien entra a esa boca nunca más sale, es totalmente irreversible. Sie weiß, wenn sie jetzt da reinfällt in das Loch unten, dann wird sich das Maul unten öffnen und dann gibt es kein Zurück. Dann kann keiner zurück, wer in diesen Schlund fällt. Aterrorizada. Es war so furchtbar. Empecé a gritar. Ich schrie. San Miguel me cogió de los pies. Der heilige Michael packte mich an den Füßen. Mi cuerpo quedó metido en ese hueco, pero mis pies estaban fuera. Mein Körper war in diesem Loch, aber meine Beine waren oben und festgehalten vom Erzengel Michael. Se botaron sobre mí esas terribles criaturas. Es waren furchtbare Kreaturen. Me quemaban. Die haben mich verbrannt. Me jalaban. Die kratzten mich. Querían que me soltaran. Die wollten, dass ich da loskomme. Es aterrador. Es war furchtbar. Yo no le deseo a nadie que muera en pecado mortal. Ich wünsche nicht, dass jemand in der Todsünde stirbt. Es aterrador. Es war grauenvoll. Yo desesperada. Ich war so verzweifelt. Empecé a gritar. Ich schrie. ¡Sáquenme de aquí! Holt mich hier raus! Yo nunca he robado, yo nunca he matado, yo le daba mercado a los pobres. Ich habe niemals gestohlen, ich habe niemals getötet, ich habe den Armen gegeben. Y gritaba, es que soy católica, por favor, sáquenme de aquí. Ich bin katholisch, bitte holt mich hier raus. Ahí sí decía que era católica. En la vida terrena hablaba terrible de la iglesia. Im wirklichen Leben habe ich furchtbar über die katholische Kirche geschimpft. Pero cuando grito que soy católica, veo una escalerita con luz. Aber als ich gerufen habe, ich bin katholisch, sah ich eine Treppe mit Licht. En el primer escalón estaba papá. Auf der ersten Stufe war der Papa.
con muy poca luz. Con ganz wenig Licht. 4 escalones más arriba estaba mi madre hermosa con un vestido blanco. Se veía muy joven, muy linda. 4 Stufen höher war meine Mutter im hellen Licht, sehr schön, mit weißem Gewand, sehr jung, wunderschön. Yo empecé a gritar, papitos, por favor, sáquenme de aquí. Ich schrie, Eltern, bitte holt mich hier raus. Mi padre cuando me ve en ese hueco, Als mein Vater mich in diesem Loch sah, empezó a llorar. fing er furchtbar an zu weinen. Puso sus manos aquí y empezó a gritar. Er lag seine Hände an den Kopf und fing an zu schreien. No, Señor, mi hijita, no, Señor, mi hijita, no, Señor. Nein, Herr, meine Tochter, nein, nein, nein. Me doy cuenta que todos los padres van a estar en el juicio de sus hijos. Ich habe gemerkt, dass alle Eltern bei dem Gericht ihrer Kinder dabei sind. Todos le van a responder a Dios por el hogar y la formación que le han dado a sus hijos. Sie werden alle Rechenschaft ablegen müssen über die Formation und die Ausbildung und die Lehre, die sie ihren Kindern erteilt haben. ¿Quién responde más gravemente? El hombre. Mehr Verantwortung hat der Vater. El hombre por no ser el patriarca que formó a hijos para Dios. El hombre al cual Dios le da un callado que es autoridad y amor de Dios Padre. Der Herr gibt dem Vater Autorität, er gibt ihm einen Stock und er muss als Patriarch für das Wohl der Familie sorgen. Ese hombre al cual Dios le ha dado la misión de amar y respetar a su mujer y de formar hijos para Dios y al servicio de la humanidad. Der Mann muss die Frau lieben, er muss Kinder zeugen für das Wohl der Menschheit und damit sie Gott lieben. Mi padre lloraba Mein Vater weinte, porque él se preocupó a pesar de que éramos muy pobres y aguantábamos hambre. Él se preocupó por darnos estudio, por enseñarnos a trabajar. mein Vater hat uns gezeigt, hat uns studieren lassen, wir waren sehr arm, aber er zeigte uns auch, wie wir arbeiten, aber er war sehr besorgt. Pero él se le olvidó que teníamos alma. Y a él le estaban preguntando, ¿por qué no me enseñó a orar? ¿Por qué no me enseñó la palabra de Dios? Aber er hat ja nicht gezeigt, dass sie beten müssen, das Wort Gottes hat er ihnen nicht gezeigt. ¿Por qué no me bendecía? Warum habt ihr mich nicht gesegnet, hat sie gefragt. Un padre que se acerca a sus hijos, que juega, que los forma, que les enseña y les muestra el amor de Dios con su testimonio, con su vida y con sus palabras. Ein Vater muss Vorbild sein in allen Dingen, mit seinen Worten, mit seinen Werken. Mi madre tenía paz. Meine Mutter hatte Frieden. Ella luchó siempre por formarnos a nosotros en la fe, en el amor a Dios y en el amor al prójimo. Meine Mutter hat uns immer gezeigt, wie wir den Glauben leben sollen, wie die Nächsten lieben und die Liebe zu Gott. Yo grité de nuevo, soy católica, por favor, sáquenme de aquí. Ich habe wieder geschrien, ich bin katholisch, bitte holt mich hier raus. Una hermosa voz, todo lo llenó de paz. Eine Stimme, eine wunderbare Stimme füllte alles mit Frieden. Y esta voz me dice, Und die Stimme hat mir gesagt, muy bien, sehr gut. y si tú eres católica, dime los mandamientos de la ley de Dios. Und wenn du katholisch bist, dann sag mir die Gebote Gottes. Jaque mate, no sabía. Das wusste ich nicht. Yo solo sabía que eran 10. Y pensé, Ich wusste nur, dass es 10 waren. voy a hablar del primer mandamiento, Und ich dachte, ich werde vom ersten Gebot que sprechen. es el único que sé, Das Einzige, was ich kann, para que no me pregunten los otros 9. war, dass ich nicht weitergefragt werde. Y dije, el primero, amar a Dios sobre todas las cosas Und ich sagte, erste ist Gott lieben über alle Dinge y al prójimo como a sí mismo. und den Nächsten wie dich selbst. Y esta voz me dice, muy bien, Und die Stimme sagte mir, sehr gut. ¿y tú lo has amado? Hast du das gemacht? Yo grité, yo sí, Und ich yo schrie, sí. ja, ich, ja, ja, ja. Cuando me dijeron no, todas las máscaras de la hipocresía, de la falsedad, de la mentira cayeron.
Und als ich das sagte, sind mir alle Masken vom Gesicht gefallen. Mi corazón quedó abierto. Mein Herz öffnete sich. No. Tú no has amado a tu Señor sobre todas las cosas. Nein, du hast Gott nicht über alle Dinge geliebt. Y muchísimo menos a tu prójimo como a ti mismo. Und noch viel weniger den Nächsten wie dich selbst. Porque tú tenías un Dios. Denn du hast einen anderen Gott. Esa idolatría que te sometió. Die Idolatrie hat dich runtergezogen. Tu Dios, el dinero. Dein Gott war das Geld. Y yo grité, ¿cuál dinero? Und ich schrie, was für Geld? Si yo allá en la tierra dejé muchas deudas. Ich habe ja viele Schulden. Estoy en bancarrota. Ich bin bankrott. Hasta ahí hablé. Porque me abrieron el libro de mi vida. Und dann wurde mein Buch aufgeschlagen, mein Lebensbuch. Vi toda mi vida en un instante. Ich sah in einem Moment mein ganzes Leben. Desde el momento en que se unió el óvulo y el espermatozoide de mis padres, Als das Ei und die Eizelle sich vereinigt hatten, fue una explosión inmensa. es gab eine große Explosion. El beso de Dios Der Kuss Gottes. hizo una explosión y de inmediato el vientre de mi madre se iluminó con una luz inmensa. Und in diesem Moment wurde der Leib meiner Mutter in ein ganz großes Licht getaucht. Mi alma, Meine Seele, adulta. erwachsen. Hasta ahora se dividían las células biológicas y yo ya tenía un alma adulta que hablaba con Dios. Ich hatte schon eine Seele, die mit Gott sprach. Eine erwachsene Seele. Me gozaba de Dios. Ich freute mich an Gott. Tenía talentos. Ich hatte Talente. Un proyecto de Dios. Ich hatte eine Aufgabe von Gott. ¿Han visto los bebés cuando nacen? Cuando están bebecitos, esas risas, balbucean, hablan, tiemblan, se emocionan mirando. Ja, wenn die Kinder klein sind, dann haben sie Bewegung, sie lachen, sie freuen sich. Están hablando con Dios. Sie sprechen mit Gott. Se están gozando de Dios. Sie genießen Gott. Dios se goza de la criatura Gott freut sich an der Kreatur. hasta cuando el bebé empieza a tener el desarrollo de sus procesos cognitivos. Bis das Kind seine kognitiven Fähigkeiten entwickelt. En ese momento Dios se esconde dentro del corazón de la criatura, respetando el libre albedrío. Dann zieht sich Gott in das Innere der Person zurück und respektiert die Freiheit. Cuando me bautizaron, Als man mich taufte, el Espíritu Santo tomó mi espíritu, da nahm der Heilige Geist meinen Geist. me metió dentro del corazón de Cristo, Er tauchte ihn in das Herz Jesu. me sumergió en el agua viva que hay en su corazón. Er tauchte mich in das lebendige Wasser, das in seinem Herzen ist. En el mismo momento en que el sacerdote me echaba el agua, In demselben Moment, wo der Priester mir das Wasser übergoss, yo era sumergida dentro del corazón de Cristo. war ich eingetaucht in das Herz Jesu. Es como si hubiera salido de una explosión de muerte y quedé vestida totalmente de Cristo. Und ich war ganz in Christus eingetaucht und bekleidet. Mis vestidos blancos, Meine Kleider waren weiß. mi alma llena de agua viva, Meine Seele voll mit lebendigem Wasser, el amor de Dios. der Liebe Gottes. Cuando ya empecé a caminar en mi vida terrena Als ich meinen Lebensweg begann y cuando empecé a pecar, und als ich anfing zu sündigen, es como si yo le eché una bola de barro a este vaso de agua. das war, als ob ich ein Stück Schlamm in dieses Wasser tauchte. Un pecado pequeño Eine kleine Sünde abre la puerta para un pecado más grande. öffnet die Tür für eine große Sünde. Una mentira chica Eine kleine Lüge, va desgarrando para que entre una mentira más grande. die bereitet die große Lüge vor. Envidia, pereza, Neid, Faulheit. y me iba llenando de pecado. Und das Glas wurde immer voller. A medida que yo llenaba mi alma de pecado, Als ich meine Seele mit Sünden füllte, el agua viva iba saliendo. da ging das Wasser des Lebens raus. Entraba el pecado y salía el agua. Die Sünde ging rein und das lebendige Wasser ging raus. A medida que pecaba, perdía el amor a Dios, perdía el amor al prójimo y me iba volviendo egocéntrica, solo pensando en mí. Ja. Je voller ich mit der Sünde wurde, umso weniger blieb Gott bei mir. Das Wasser ging heraus. Ich dachte nur noch an mich. Ich wurde egozentrisch und meine Seele war voll mit Sünden.
solo quedaba un poquito de agua. Es blieb nur ein bisschen Wasser. Amor propio, Die Eigenliebe, el amor a sí misma. die Liebe zu sich selbst. Ya no quería amar y servir a los demás, Ich wollte den anderen nicht mehr dienen. sino que los demás me amaran y me sirvieran. Ich wollte, dass die anderen mir dienen und mich No bedienen. no quería lo que Dios había dicho en cada persona, que amemos a Dios y amemos al prójimo y sirvamos a los demás. Ahí está la felicidad. Ich wollte das nicht, was Gott will, nämlich, dass wir ihm dienen und dem anderen. Hier ist das Glück, also wenn wir diese Gebot befolgen. Ich wollte das nicht. Estaba lloviendo muchísimo. De camino a la facultad de odontología nos cayó un rayo. Es hat sehr viel geregnet und wie wir auf dem Weg zur Fakultät waren, hat uns ein Blitz getroffen. El rayo nos dejó sin vida a mi sobrino y a mí. Der Blitz hat uns, meinen Neffen und mich, leblos zurückgelassen. Ambos quedamos en paro cardíaco. Wir hatten beide einen Herzstillstand. Esto sucedió más o menos 5 minutos antes de las 5 de la tarde. Das ist ungefähr 5 Minuten vor 5 nachmittags passiert. A mi sobrino le entró el rayo en el corazón. Mein Neffen ist der Blitz in das Herz gedrungen. Él tenía una imagen del niño Jesús en una medallita. Er hatte ein Bild vom Jesuskind auf einer Medaille. El niño Jesús quedó marcado en su pecho. Dieses Bild und die Medaille blieb in seiner Brust heften. A él no se quemó su ropa ni su cuerpo. Er ist nicht verbrannt worden, weder das Kleid noch der Körper. El rayo salió en el pie derecho. Der Blitz ist am rechten Bein eingetreten. Mi sobrino no respondió a la reanimación cardíaca. Mein Neffe hat auf die Wiederbelebung nicht reagiert. Demoraron más o menos 1:30 a 2 horas en recoger nuestros cuerpos sin vida y llevarnos a la universidad, a la enfermería. Sie hatten ungefähr 1,5 Stunden gebraucht, bis sie uns ins Krankenhaus gebracht haben. Porque nuestros cuerpos botaban electricidad y era imposible levantarnos. Denn die Körper, die strahlten Elektrizität aus und es war unmöglich, diese Körper anzupassen. A mí el rayo me destrozó todo mi cuerpo y quemó mi ropa. Mich hat der Blitz den ganzen Körper zerstört und meine Kleidung verbrannt. El rayo entró en el brazo derecho, Der Blitz ist in den rechten Arm eingedrungen, quitó toda la carne de mi brazo, hat das ganze Fleisch weggebrannt, quitó la carne de mis senos, die Brust verbrannt, quitó la carne de mis costillas die Rippen verbrannt y todas mis piernas se quemaron. und die ganzen Beine sind verbrannt. Lo más grave fueron mis piernas, quedaron negras y sin carne. Am schlimmsten waren die Beine, die wurden ganz schwarz und ohne Fleisch. El hígado, los pulmones, los riñones, los ovarios, Die Nieren, die Lungen und die Eierstöcke, todos mis órganos internos se comprometieron por la quemadura eléctrica. haben sich alle zusammengedrückt wegen diesem Y a él le estaban preguntando, ¿por qué no me enseñó a orar? ¿Por qué no me enseñó la palabra de Dios? Aber er hat ja nicht gezeigt, dass sie beten müssen, das Wort Gottes hat er ihnen nicht gezeigt. ¿Por qué no me bendecía? Warum habt ihr mich nicht gesegnet, hat sie gefragt. Un padre que se acerca a sus hijos, que juega, que los forma, que les enseña y les muestra el amor de Dios con su testimonio, con su vida y con sus palabras. Ein Vater muss Vorbild sein in allen Dingen, mit seinen Worten, mit seinen Werken.
Mi madre tenía paz. Meine Mutter hatte Frieden. Ella luchó siempre por formarnos a nosotros en la fe, en el amor a Dios y en el amor al prójimo. Meine Mutter hat uns immer gezeigt, wie wir den Glauben leben sollen, wie die Nächsten lieben und die Liebe zu Gott. Yo grité de nuevo, soy católica, por favor, sáquenme de aquí. Ich habe wieder geschrien, ich bin katholisch, bitte holt mich hier raus. Una hermosa voz, todo lo llenó de paz. Eine Stimme, eine wunderbare Stimme füllte alles mit Frieden. Y esta voz me dice, Und die Stimme hat mir gesagt, muy bien, sehr gut. y si tú eres católica, dime los mandamientos de la ley de Dios. Und wenn du katholisch bist, dann sag mir die Gebote Gottes. Jaque mate, no sabía. Das wusste ich nicht. Yo solo sabía que eran 10. Y pensé, Ich wusste nur, dass es 10 waren. voy a hablar del primer mandamiento, Und ich dachte, ich werde vom ersten Gebot que sprechen. es el único que sé, Das Einzige, was ich kann, para que no me pregunten los otros 9. war, dass ich nicht weitergefragt werde. Y dije, el primero, amar a Dios sobre todas las cosas Und ich sagte, erste ist Gott lieben über alle Dinge y al prójimo como a sí mismo. und den Nächsten wie dich selbst. Y esta voz me dice, muy bien, Und die Stimme sagte mir, sehr gut. ¿y tú lo has amado? Hast du das gemacht? Yo grité, yo sí, Und ich yo schrie, sí. ja, ich, ja, ja, ja. Cuando me dijeron no, todas las máscaras de la hipocresía, de la falsedad, de la mentira cayeron. Und als ich das sagte, sind mir alle Masken vom Gesicht gefallen. Mi corazón quedó abierto. Mein Herz öffnete sich. No, tú no has amado a tu Señor sobre todas las cosas. Nein, du hast Gott nicht über alle Dinge geliebt. Y muchísimo menos a tu prójimo como a ti mismo. Und noch viel weniger den Nächsten wie dich selbst. Porque tú tenías un Dios. Denn du hast einen anderen Gott. Esa idolatría que te sometió. Die Idolatrie hat dich runtergezogen. Tu Dios, el dinero. Dein Gott war das Geld. Y yo grité, ¿cuál dinero? Und ich schrie, was für Geld? Sie- Der Leib meiner Mutter in ein ganz großes Licht getaucht. Mi alma, Meine Seele, adulta. erwachsen. Hasta ahora se dividía en las células biológicas y yo ya tenía un alma adulta que hablaba con Dios. Ich hatte schon eine Seele, die mit Gott sprach. Eine erwachsene Seele. Me gozaba de Dios. Ich freute mich an Gott. Tenía talentos, Ich hatte Talente. un proyecto de Dios. Ich hatte eine Aufgabe von Gott. ¿Han visto los bebés cuando nacen? Cuando están bebecitos, esas risas, balbucean, hablan, tiemblan, se emocionan mirando. Ja, wenn die Kinder klein sind, dann haben sie Bewegung, sie lachen, sie freuen sich. Están hablando con Dios. Sie sprechen mit Gott. Se están gozando de Dios. Sie genießen Gott. Dios se goza de la criatura Gott freut sich an der Kreatur. hasta cuando el bebé empieza a tener el desarrollo de sus procesos cognitivos. Bis das Kind seine kognitiven Fähigkeiten entwickelt. En ese momento Dios se esconde dentro del corazón de la criatura, respetando el libre albedrío. Dann zieht sich Gott in das Innere der Person zurück und respektiert die Freiheit. Cuando me bautizaron, Als man mich taufte, el Espíritu Santo tomó mi espíritu, da nahm der Heilige Geist meinen Geist. me metió dentro del corazón de Cristo, Tauchte ihn in das Herz Jesu. me sumergió en el agua viva que hay en su corazón. Tauchte mich in das lebendige Wasser, das in seinem Herzen ist. En el mismo momento en que el sacerdote me echaba el agua, In demselben Moment, wo der Priester mir das Wasser übergoss, yo era sumergida dentro del corazón de Cristo. war ich eingetaucht in das Herz Jesu. Es como si hubiera salido de una explosión de muerte y había quedado y quedé vestida totalmente de Cristo. Und ich war ganz in Christus eingetaucht und bekleidet. Mis vestidos blancos, Meine Kleider waren weiß. mi alma llena de agua viva, Meine Seele voll mit lebendigem Wasser, el amor de Dios. der Liebe Gottes. Cuando ya empecé a caminar en mi vida terrena Als ich meinen Lebensweg begann y cuando empecé a pecar, und als ich anfing zu sündigen, es como si yo le eche una bola de barro a este vaso de agua. das war, als ob ich ein Stück Schlamm in dieses Wasser tauchte. Un pecado pequeño. Eine kleine Sünde
abre la puerta para un pecado más grande. öffnet die Tür für eine große Sünde. Una mentira chica Eine kleine Lüge, va preparando, va desgarrando para que entre una mentira más grande. die bereitet die große Lüge vor. Envidia, pereza, Neid, Faulheit. y me iba llenando de pecado. Und das Glas wurde immer voller. A medida 4 Stufen höher war meine Mutter im hellen Licht, sehr schön, mit weißem Gewand, sehr jung, wunderschön. yo empecé a gritar, papitos, por favor, sáquenme de aquí. Ich schrie, Eltern, bitte holt mich hier raus. Mi padre cuando me ve en ese hueco, Als mein Vater mich in diesem Loch sah, empezó a llorar. fing er furchtbar an zu weinen. Puso sus manos aquí y empezó a gritar. Er lag seine Hände an den Kopf und fing an zu schreien. No, Señor, mi hijita, no, Señor, mi hijita, no, Señor. Nein, Herr, meine Tochter, nein, nein, nein. Me doy cuenta que todos los padres van a estar en el juicio de sus hijos. Ich habe gemerkt, dass alle Eltern bei dem Gericht ihrer Kinder dabei sind. Todos le van a responder a Dios por el hogar y la formación que le han dado a sus hijos. Sie werden alle Rechenschaft ablegen müssen über die Formation und die Ausbildung und die Lehre, die sie ihren Kindern erteilt haben. Quien responde más gravemente, el hombre. Mehr Verantwortung hat der Vater. El hombre por no ser el patriarca que formó a hijos para Dios. El hombre al cual Dios le da un callado que es autoridad y amor de Dios Padre. Der Herr gibt dem Vater Autorität, er gibt ihm einen Stock und er muss als Patriarch für das Wohl der Familie sorgen. Ese hombre al cual Dios le ha dado la misión de amar y respetar a su mujer y de formar hijos para Dios y al servicio de la humanidad. Der Mann muss die Frau lieben, er muss Kinder zeugen für das Wohl der Menschheit und damit sie Gott lieben. Mi padre lloraba. Mein Vater weinte, Porque él se preocupó a pesar de que éramos muy pobres y aguantábamos hambre. Él se preocupó por darnos estudio, por enseñarnos a trabajar. Mein Vater hat uns gezeigt, hat uns studieren lassen. Wir waren sehr arm, aber er zeigte uns auch, wie wir arbeiten. Aber er war sehr besorgt. Pero él se le olvidó que teníamos alma. Y a él le estaban preguntando, ¿por qué no me enseñó a orar? ¿Por qué no me enseñó la palabra de Dios? Aber er hat ja nicht gezeigt, dass sie beten müssen. Das Wort Gottes hat er ihnen nicht gezeigt. ¿Por qué no me bendecía? Warum habt ihr mich nicht gesegnet, hat sie gefragt. Un padre que se acerca a sus hijos, que juega, que los forma, que les enseña y les muestra el amor de Dios con su testimonio, con su vida y con sus palabras. Ein Vater muss Vorbild sein in allen Dingen. Mit seinen Worten, mit seinen Werken. Mi madre tenía paz. Man wächst Iba siendo cristificada und er wird christifiziert, also er wird Christus ähnlich. y empieza a tener los sentimientos de Cristo, Und er fängt an, die Gedanken Christus zu haben. misericordiosos. Barmherzige Gedanken. La persona que viene a la Santa Misa diaria tiene su corazón abierto al dolor de la humanidad, Die Person, die jeden Tag in die Messe geht, die hat ihr Herz offen für den Schmerz der Menschheit. al dolor del pobre y del sufriente, Sie, für den Leidenden, für den Armen. y está siempre en movimiento porque el Espíritu Santo mueve hacia el dolor y hacia la pobreza de los demás. Sie ist auch ständig in Bewegung und wird immer helfen müssen oder sehen die Not der anderen und versuchen sie zu lindern. Yo sigo descendiendo, Ich kam weiter runter. llego a unos pantanos. Ich kam auf welche Platten? Para mí fue dolorosísimo Es war für mich furchtbar. ver a mi padre enterrado en un pantano. Ich sah meinen Vater im Sumpf bis zum Hals. Mi padre gritaba, Mein Vater schrie, el adulterio, el adulterio. der Ehebruch, der Ehebruch. Cuando mi padre estaba vivo, él pensaba que no era pecado tener otras mujeres fuera de su esposa. Él era un hombre muy machista y toma trago. Mein Vater war ein Machist und der hat auch gern getrunken und hat immer viele Frauen gehabt. Aber für ihn war das keine Sünde.
pero allá se habían caído las máscaras del pecado. Aber dort in dem Sumpf sind die Masken der Sünde gefallen. Y él veía su pecado con las consecuencias de su pecado. Er sah die Sünden und die Folgen der Sünden. El dolor más grande eran las consecuencias del pecado. Der schlimmste Schmerz war die Folgen der Sünde. Él veía estas consecuencias en sus hijos, varones. Er sah die Folgen und die Konsequenzen in seinen männlichen Söhnen. Cada vez que mis hermanos se emborrachaban, llegaban enlagunados a sus casas, maltrataban a su mujer o a sus hijos, mi papá sufría porque fue el mismo ejemplo de vida que él nos dio. Ja, sein Beispiel, das er seinen Söhnen gab, das hat sich weiter fortgesetzt. Die Söhne haben ihre Frauen geschlagen, die Kinder geschlagen und das hat der Vater furchtbar im Fegfeuer gelitten, weil er das gesehen hat und weil er auch das verursacht hat durch sein Vorbild. Cada vez que mis hermanos se acostaban con otra mujer que no fuera su esposa, papá se quemaba. Jedes Mal, wenn er sah, dass seine Söhne mit einer fremden Frau schliefen, spürte er das Feuer ganz stark. Su gran dolor ver a sus hijos repitiendo el mismo patrón de conducta. Ja, das hat sich den Söhnen dann so eingeprägt, weil sie das vom Vater so gesehen haben. Mi padre, consecuencias del pecado. Der schlimmste Schmerz war die Folgen der Sünde. Él veía estas consecuencias en sus hijos, varones. Er sah die Folgen und die Konsequenzen in seinen männlichen Söhnen. Cada vez que mis hermanos se emborrachaban, llegaban enlagunados a sus casas, maltrataban a su mujer o a sus hijos, mi papá sufría porque fue el mismo ejemplo de vida que él nos dio. Ja, sein Beispiel, das er seinen Söhnen gab, das hat sich weiter fortgesetzt. Die Söhne haben ihre Frauen geschlagen, die Kinder geschlagen und das hat der Vater furchtbar im Fegfeuer gelitten, weil er das gesehen hat und weil er auch das verursacht hat durch sein Vorbild. Cada vez que mis hermanos se acostaban con otra mujer que no fuera su esposa, papá se quemaba. Jedes Mal, wenn er sah, dass seine Söhne mit einer fremden Frau schliefen, spürte er das Feuer ganz stark. Su gran dolor ver a sus hijos repitiendo el mismo patrón de conducta. Ja, das hat sich den Söhnen dann so eingeprägt, weil sie das vom Vater so gesehen haben. Mi padre lloraba diciendo, gracias Señor, gracias a esos 38 años de oración de esa santa mujer que tú me diste por esposa, yo me salvé. Er sagt, vielen Dank, lieber Gott, für die 38 Jahre mit dieser heiligmäßigen Frau. Durch ihr Gebet, 38 Jahre lang, hat sie mich gerettet. Mamá oró 38 años por mi papá. Meine Mutter hat 38 Jahre für meinen Vater gebetet. Yo le decía, mamá, tenga dignidad, deje a mi papá, consígase otro. Ich sagte ihr, Mutter, lass den Vater, nimm dir einen anderen, lass den in Ruhe. Me ofendía tanto ver a mi mamá rezando en el Santísimo con los brazos abiertos mientras mi padre andaba en los bares con otras mujeres. Ich habe mich so aufgeregt, weil meine Mutter so viel gebetet hat vor dem Allerheiligsten mit ausgestreckten Armen, während mein Vater sich in den Baren oder in den Armen einer anderen Frau amüsiert hat. Mi mamá era una mujer adoradora del Santísimo Sacramento del altar. Meine Mutter war eine Anbeterin des Allerheiligsten Altarsakramentes. Era una mujer muy humilde. Sie war sehr demütig. Y mi mamá me decía, hija, yo quiero ir al cielo. Meine Mutter sagte mir, Tochter, ich möchte gerne in den Himmel. Pero la palabra me ha dicho, la mujer creyente santifique a su marido. Aber es wurde mir gesagt, die glaubende Frau, die heiligt ihren Mann. Y yo sé que tengo que orar por su papá para que el diablo lo suelte. Und ich weiß, dass ich für deinen Papa beten muss, damit der Teufel ihn loslässt. Porque yo tengo que ir a Dios, a la presencia de Dios con mi marido, que es la primera misión. Denn ich muss in die Gegenwart Gottes mit meinem Mann, das ist meine erste Aufgabe. Alarga un poco más su misericordia. Als mein Mann weinte, hat mir Jesus das Leben zurückgegeben. Er hat die Barmherzigkeit ein bisschen verlängert. Bajé lentamente y encontré mi cuerpo sin vida en la enfermería de la Universidad Nacional. Nach und nach habe ich meinen Körper ohne Leben im Krankenhaus wiederbekommen. Los médicos luchaban para sacarme del paro cardíaco.
Die Ärzte haben gekämpft, um das Herz wieder zu beleben. Entré a mi cuerpo, Ich kam wieder in meinen Körper. convulsioné. Das fing wieder an zu pulsieren. Fue terriblemente doloroso entrar a ese cuerpo quemado. Es war furchtbar schrecklich, in diesen verbrannten Körper zurückzukehren. Era tan vanidosa, gastaba tanto dinero en la belleza de mi cuerpo. Ich war so stolz, ich habe so viel Geld für die Schönheit meines Körpers ausgegeben. Aeróbicos, dietas, Aerobic, Diät, anorexia, bulimia. Anorexia, Bulimia, alles Mögliche. Luchaba tanto por un cuerpo hermoso Ich wollte unbedingt einen schönen Körper haben. y en un instante estaba totalmente mutilada, desfigurada por el rayo. Und in einem Moment war alles vorbei. Ich war total desfiguriert und verstümmelt durch den Blitz. Me llevaron al hospital Clínica San Pedro Claver. Sie brachten mich in das Hospital Petrus Claver. Los médicos iniciaron las cirugías para raspar los tejidos quemados, para hacer la debridación. Die Ärzte fingen an, das verbrannte Gewebe abzutragen. Mis riñones no funcionan más. Die Nieren haben nicht mehr funktioniert. Mis pulmones estaban llenos de agua, un derrame pleural. Die Lungen haben nicht mehr funktioniert. Ich hatte eine Wasser in der Lunge. Mi hígado estaba muy necrosado, muy quemado. Die Leber war angebrannt. Mis ovarios, yo usaba el DIU, la T de cobre, y el cobre atrajo con mayor potencia su electricidad sobre mis ovarios. Sie nahm ein Verhütungsmittel und das war Kupfer und das hat noch mehr auf die Eierstöcke gedrückt. Also es war ganz schlimm. La palabra textual de los doctores fue: le quedaron los ovarios como uvas pasas, totalmente carbonizados. Die Ärzte haben gemeint, die Eierstöcke bleiben wie Kohle zurück. Como mis órganos internos se colapsaron, hice una segunda parada cardíaca. Und da meine inneren Organe zusammenbrachen, habe ich noch erneut einen Herzstillstand erlebt. Estaba inflamada como un monstruo, no cabía en la camilla. Ich war aufgebracht, ich habe die Liebe Gottes zurückgewiesen. No me sentía necesitada de esa misericordia. Ich dachte, ich brauche diese Barmherzigkeit nicht. El astuto demonio me había engañado y para mí nada era pecado. Der elende Teufel hat mich betrogen und für mich war nichts Sünde. Todo para mí era un derecho. Ich hatte alle Rechte. Jesús, después de abrazarme tanto, con un dolor terrible, me empezó a despegar poco a poco de su corazón. Jesus, nachdem schob mich Stück für Stück von seinem Herzen weg. Es tan grande su amor y su misericordia que respeta la libertad. El amor de Dios no obliga. Gott ist so groß, dass die Freiheit respektiert. Gott zwingt nicht. En ese mismo instante, mi esposo recuperó el conocimiento. Zur selben Zeit hat mein Mann das Bewusstsein wieder erlangt. Cuando él me ve sin vida, empezó a llorar. Als mich tot sah, fing an zu weinen. Ahí sí se dio cuenta que me amaba, pero solo cuando me vio achicharrada. Jetzt hat gemerkt, dass mich liebt, aber erst als mich am Boden liegen sah. Él empezó a llorar. Hat angefangen zu weinen. Y gritaba. Und schrie. Gloria, por favor, no se vaya. Regrese, Gloria, a los niños, Gloria, a los niños. Er schrie, Gloria, komm zurück. Die Kinder, sterbe nicht, bleib hier. Qué grande y qué santo es el matrimonio. Qué groß und heilig ist die Ehe. Entra una pareja a la iglesia. Es kam ein Ehepaar in die Kirche. Y salen tres. La tercera persona, Cristo, en el sacramento del matrimonio. Es kam noch eine Person dazu im Ehesakrament, das war Christus. Es tan grande el sacramento del matrimonio que la cama sacramental se prende en el fuego del Espíritu Santo. Es ist so groß das Sakrament, dass das Ehebett mit dem Heiligen Geist verbunden ist. Los hijos son fecundados en el amor de Dios y en el amor de la pareja. Die Kinder sind gezeugt in der Liebe Gottes und in der Liebe des Ehepaares.
Todo pecado contra el matrimonio es un pecado gravísimo contra la Santísima Trinidad. Jede Sünde gegen die Ehe ist eine Sünde gegen die heiligste Dreifaltigkeit, eine sehr schwere Sünde. Cuando mi marido llora, Jesús me devuelve a mi cuerpo, alarga un poco más su misericordia. Als mein Mann weinte, hat mir Jesus das Leben zurückgegeben. Er hat die Barmherzigkeit ein bisschen verlängert. Bajé lentamente y encontré mi cuerpo sin vida en la enfermería de la universidad. Sünde. A los 13 años, el astuto demonio me sacó de la confesión sacramental. Als ich 13 war, war meine letzte Beichte. Yo decía, yo no me confieso con un sacerdote más un depravado sexual, yo me confieso directamente con Dios. Ich sagte, ich werde nicht bei einem Priester, der sexuell desorientiert ist, beichten, ich beichte direkt bei Gott. Pecado de soberbia. Das ist die Sünde des Stolzes. Y el soberbio no entra al cielo. Und der Stolze kommt nicht in den Himmel. Sentí el dolor de Jesús. Ich spürte den Schmerz von Jesus. Cuando morimos, Jesús nos toma en las manos como si fuéramos un bebé. Wenn wir sterben, nimmt uns Jesus in die Hände, als ob wir ein Baby wären. Por eso se ve ese túnel, los brazos amorosos de Jesús. Deswegen sieht man den Tunnel, das sind die Hände, die liebenden Hände von Jesus. Me acercó a su corazón. Ich trat seinem Herzen näher. Me mostró cuán grande es su amor. Er zeigte mir, wie groß seine Liebe ist. Cómo me buscó todo mi camino porque quería mi salvación. Wie er mich den ganzen Lebensweg gesucht hat, denn er wollte meine Erlösung. Me mostró cuántos sacerdotes, cuántas religiosas, cuántas personas de oración Él envió por mí porque quería mi salvación. Er zeigte mir, wie viele Priester, wie viele Nonnen, wie viele Leute für mich gebetet haben, nur damit ich gerettet werde. Pero yo, que me había convertido en una mujer feminista y con un orgullo muy grande, renuncié a la misericordia de Dios. Aber ich bin eine stolze Frau geworden, eine Feministin, und ich habe die Liebe Gottes zurückgewiesen. No me sentía necesitada de esa misericordia. Ich dachte, ich brauche diese Barmherzigkeit nicht. El astuto demonio me había engañado y para mí nada era pecado. Der elende Teufel hat mich betrogen und für mich war nichts Sünde. Todo para mí era un derecho. Ich hatte alle Rechte. Jesús, después de abrazarme tanto, con un dolor terrible, me empezó a despegar poco a poco de su corazón. Jesus, schob mich Stück für Stück von seinem Herzen weg. Es tan grande su amor y su misericordia que respeta la libertad. El amor de Dios no obliga. Gott ist so groß, dass er die Freiheit respektiert. Gott zwingt nicht. En ese mismo instante, mi esposo recuperó el conocimiento. Zur selben Zeit hat mein Mann das Bewusstsein wieder erlangt. Cuando él me ve sin vida, empezó a llorar. Als er mich tot sah, fing er an zu weinen. Ahí sí se dio cuenta que Die Ärzte haben gekämpft, um das Herz wieder zu beleben. entré a mi cuerpo, Ich kam wieder in meinen Körper. convulsioné. Das fing wieder an zu pulsieren. Fue terriblemente doloroso entrar a ese cuerpo quemado. Es war furchtbar schrecklich, in diesen verbrannten Körper zurückzukehren. Era tan vanidosa, gastaba tanto dinero en la belleza de mi cuerpo. Ich war so stolz, ich habe so viel Geld für die Schönheit meines Körpers ausgegeben. Aeróbicos, dietas, Aerobik, Diät, anorexia, bulimia. Anorexia, Bulimia, alles Mögliche. Luchaba tanto por un cuerpo hermoso Ich wollte unbedingt einen schönen Körper haben. y en un instante estaba totalmente mutilada, desfigurada por el rayo. Und in einem Moment war alles vorbei. Ich war total desfiguriert und verstümmelt durch den Blitz. Me llevaron al hospital Clínica San Pedro Claver. Sie brachten mich in das Hospital Petrus Claver. Los médicos iniciaron las cirugías para raspar los tejidos quemados, para hacer la debridación. Die Ärzte fingen an, das verbrannte Gewebe abzutragen.
Mis riñones no funcionan más. Die Nieren haben nicht mehr funktioniert. Mis pulmones estaban llenos de agua, un derrame pleural. Die Lungen haben nicht mehr funktioniert. Ich hatte eine Wasser in der Lunge. Mi hígado estaba muy necrosado, muy quemado. Die Leber war angebrannt. Mis ovarios, yo usaba el DIU, la T de cobre, y el cobre atrajo con mayor potencia su electricidad sobre mis ovarios. Sie nahm ein Verhütungsmittel und das war Kupfer und das hat noch mehr auf die Eierstöcke gedrückt. Also es war ganz schlimm. La palabra textual de los doctores fue, le quedaron los ovarios como uvas pasas, totalmente carbonizados. Die Ärzte haben gemeint, die Eierstöcke bleiben wie Kohle zurück. Como mis órganos internos se colapsaron, hice una segunda parada cardíaca. Und da meine inneren Organe zusammenbrachen, habe ich noch erneut einen Herzstillstand erlebt. Estaba inflamada como un monstruo, no cabía en la camilla. Ich war aufgeblasen wie ein Monster und ich habe nicht in das Bett gepasst. Los médicos me hicieron la segunda reanimación cardíaca. Das war die zweite Wiederbelebungsversuch von den Ärzten. Entré en coma y empecé a agonizar. Ich kam ins Koma und in die Agonie. Los médicos informan a mi familia, se está muriendo. Die Ärzte haben meiner Familie mitgeteilt, sie stirbt. No hay nada que hacer. Es kann nichts mehr, es geht nichts mehr. Mi hermana matriarca que formó a hijos para Dios, el hombre al cual Dios le da un callado que es autoridad y amor de Dios Padre. Der Herr gibt dem Vater Autorität, er gibt ihm einen Stock und er muss als Patriarch für das Wohl der Familie sorgen. Ese hombre al cual Dios le ha dado la misión de amar y respetar a su mujer y de formar hijos para Dios y al servicio de la humanidad. Der Mann muss die Frau lieben, er muss Kinder zeugen für das Wohl der Menschheit und damit sie Gott lieben. Mi padre lloraba. Mein Vater weinte. Porque él se preocupó a pesar de que éramos muy pobres y aguantábamos hambre. Él se preocupó por darnos estudio, por enseñarnos a trabajar. Mein Vater hat uns gezeigt, hat uns studieren lassen. Wir waren sehr arm, aber er zeigte uns auch, wie wir arbeiten. Aber er war sehr besorgt. Pero él se le olvidó que teníamos alma. Y a él le estaban preguntando, ¿por qué no me enseñó a orar? ¿Por qué no me enseñó la palabra de Dios? Aber er hat ja nicht gezeigt, dass sie beten müssen. Das Wort Gottes hat er ihnen nicht gezeigt. ¿Por qué no me bendecía? Warum habt ihr mich nicht gesegnet, hat sie gefragt. Un padre que se acerca a sus hijos, que juega, que los forma, que les enseña y les muestra el amor de Dios con su testimonio, con su vida y con sus palabras. Ein Vater muss Vorbild sein in allen Dingen. Mit seinen Worten, mit seinen Werken. Mi madre tenía paz. Meine Mutter hatte Frieden. Ella luchó siempre por formarnos a nosotros en la fe, en el amor a Dios y en el amor al prójimo. Meine Mutter hat uns immer gezeigt, wie wir den Glauben leben sollen, wie die Nächsten lieben und die Liebe zu Gott. Yo grité de nuevo, soy católica, por favor, sáquenme de aquí. Ich habe wieder geschrien, ich bin katholisch, bitte holt mich hier raus. Una hermosa voz, todo lo llenó de paz. Eine Stimme, eine wunderbare Stimme füllte alles mit Frieden. Y esta voz me dice, Und die Stimme hat mir gesagt, muy bien. sehr gut. Y si tú eres católica, dime los mandamientos de la ley de Dios. Und wenn du katholisch bist, dann sag mir die Gebote Gottes. Jaque mate, no sabía. Das wusste ich nicht. Yo solo sabía que eran 10. Y pensé, Ich wusste nur, dass es 10 waren. voy a hablar del primer mandamiento, Und ich dachte, ich werde vom ersten Gebot que sprechen. es el único que sé, Das Einzige, was ich kann, para que no me pregunten los otros 9. war, dass ich nicht weitergefragt werde. Y dije, Ist in dieser New Age. yo pensaba, yo a través de la nueva era podía atravesar paredes, hacer viajes astrales
con el tercer ojo. Also mit diesem New Age hatte ich das dritte Auge, ich konnte Wände durchkreuzen, ich konnte einige Sachen, die mir der Teufel gegeben hat. Tenía grandes poderes mentales, Ich hatte große mentale Fähigkeiten. hasta poder mover objetos con el poder de la mente. Ich konnte auch Sachen bewegen mit dem Geist. Yo pensaba que era la grandeza de mi inteligencia Ich dachte, das hängt von meiner großen Intelligenz ab y el poder de mi mente. und meiner Macht und der Macht meines Geistes. No es cierto. Das ist nicht so. Viene de Lucifer, Das kommt von unten, vom Teufel, vom Luzifer. el ángel más poderoso del infierno que engaña al hombre con su luz falsa. Das ist der Größte in der Hölle, der betrügt die Leute mit seinem falschen Licht. Y enceguece al hombre en su inteligencia y le esclaviza. Und der Mensch ist durch die Intelligenz versklavt. Atravesé la pared del quirófano Ich bin durch die Wand von dem Saal y caigo en un abismo, en un vacío en el cual mis poderes no servían para nada. und dann fiel ich in ein tiefes Loch und dann haben mir meine Kräfte nichts mehr genutzt. Entro en un montón de cárceles vivas. Ich habe sehr viele lebendige Gefängnisse gesehen. En la parte superior Oben había mucha luz. war sehr viel Licht. En cada cárcel había una persona. In jedem Gefängnis war eine Person. Las partes superiores, ellas estaban vestidas de un vestido tan blanco que parecía un sol blanco, blanco. Oben waren alle sehr mit weißen Kleidern bekleidet, die waren alle weiß, strahlend weiß. De aquí del centro de su pecho salía una luz como si fuera un fuego blanco que caía sobre la humanidad. Und aus ihren Herzen fiel ein helles Licht, das auf die Menschheit gefallen ist. Yo me doy cuenta en esa sabiduría que ellas están vestidas del Cordero de Dios y las vestiduras del Cordero de Dios, todas las hostias que habían comido dentro de su vida terrena. Und sie hat gemerkt, dass sie waren bekleidet mit dem Gewand Gottes, mit allen Hostien, die sie in ihrem Leben zu sich genommen hatten. Cuando ellas pecaban, de inmediato salían a confesarse. Wenn sie gesündigt hatten, dann sind sie sofort zur Beichte gegangen. Del corazón del sacerdote herido por Dios salía Jesús sangrando. Aus dem Herz des Pfarrers, des Priesters, aus viel Blut. Salía Jesús sangrando y entraba a su sala. Brückischen Saales gerannt, also geistig, ne? Para mí atravesar paredes era muy fácil. Tristemente, a los 13 años abandoné el camino de Dios, hundiéndome en la adivinación, en la nueva era. Ja, das war für mich ganz einfach, die Wände zu kreuzen, weil ich früher in dieser Zauberei verwickelt war. En la nueva era adquirí muchos poderes que me dio Lucifer. Yo no sabía que eran de Lucifer. Ja, es gibt da eine Bewegung und dann hat der Teufel mir sehr viel Macht gegeben, aber ich wusste nicht, dass es der Teufel ist in dieser New Age. Yo a través de la nueva era podía atravesar paredes, hacer viajes astrales, mirar con el tercer ojo. Also mit diesem New Age hatte ich das dritte Auge, ich konnte Wände durchkreuzen, ich konnte einige Sachen, die mir der Teufel gegeben hat. Tenía grandes poderes mentales. Ich hatte große mentale Fähigkeiten. Hasta poder mover objetos con el poder de la mente. Ich konnte auch Sachen bewegen mit dem Geist. Yo pensaba que era la grandeza de mi inteligencia Ich dachte, das hängt von meiner großen Intelligenz ab y el poder de mi mente. und meiner Macht und der Macht meines Geistes. No es cierto. Das ist nicht so. Viene de Lucifer, Das kommt von unten, vom Teufel, vom Luzifer. el ángel más poderoso del infierno que engaña al hombre con su luz falsa. Das ist der Größte in der Hölle, der betrügt die Leute mit seinem falschen Licht. Y enceguece al hombre en su inteligencia y le esclaviza. Und der Mensch ist durch die Intelligenz versklavt. Atravesé la pared del quirófano Ich bin durch die Wand von dem Saal y caigo en un abismo, en un vacío en el cual mis poderes no servían para nada. und dann fiel ich in ein tiefes Loch und dann haben mir meine Kräfte nichts mehr genutzt. Entro en un montón de cárceles vivas.
Ich habe sehr viele lebendige Gefängnisse gesehen. En la parte superior Oben había mucha luz. war sehr viel Licht. En cada cárcel había una persona. In jedem Gefängnis war eine Person. Las partes superiores, ellas estaban vestidas de un vestido tan blanco que parecía un sol blanco, blanco. Oben waren alle sehr mit weißen Kleidern bekleidet, die waren alle weiß, strahlend weiß. De aquí del centro de su pecho salía una luz como si fuera un fuego blanco que caía sobre la humanidad. Und aus ihren Herzen fiel ein helles Licht, das auf die Menschheit gefallen ist. Yo me doy cuenta en esa sabiduría que ellas están vestidas del Cordero de Dios y las vestiduras del Cordero